Atornerluinermik akeqanngitsumik nuna tamakkerlugu katsorsartissinnaaneq ukioq manna aallartinneqarpoq. Katsorsartikkusuttullu amerlangaarmata katsorsaasut ulapissimaqaat. Vi har virkelig kørt, der er kørt med maksimal kapacitet, det tror jeg godt, at man kan sige. Tamaviaaginnavissimanerput oqaatigiinnarsinnaagunarpara. Qulequtaasarput kingusinnerulaartukkut tikissavarput, marlunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Allamillu aallarniuteqaqqaalaassaagut. Nunanut allanut naalakkersuisup Vittus Qujaukitsup danskit aviisianut Politikenimut oqaaseqisimasai sapaatip akunnerata siuliani tusagassiutitigut oqallisaasimaqisoq aallarniutigissavarput. Suleqaterput Nuno Isbosethsen attaveqarfigissavarput. Nuno, allagaatinik takunnissinnaanermut qinnuteqarnikuuvutit, tassani paasiumallugu Vittus Qujaukitsup nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliamut nassuiaassutaa piumallugu. Allagaatinik takunnissinnaanissamut qinnuteqaatit ualimut akineqarpoq. Arlaannik tupannartoqarpa? Tassa nunanut allanut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq ataatsimiititaliamut nassuiaateqarpoq quppernernik qulingiluanik takissuseqartumik. Uku saniatigut allagaatit allat aamma nassuiaaterpassuarnik imaqartut quppernerpassuit pivakka. Soqutiginartortaali uaniippoq Vittus Qujaukitsup ataatsimiititaliamut nassuiaatai amerlasoorujussuupput assersuutigalugu Camp Centurymut tunngassuteqartoq. Arctic Circle Forumimi Canadami ingerlanneqartumi tusagassiutinit qanoq immineq oqaaseqanngikkaluarluni qanoq allaaseerneqartarsimanini tamaasa nassuiaatigai. Taamatullu Politikenimi, tassa danskit aviisiini, qanoq aamma qanoq allaaseerneqarsimanini tamaasa nassuiaatigalugit. Siullermilli sapaatip akunnerata siuliani Vittus Qujaukitsoq pillugu ilanngutassiarpassuagut eqikkarneri una takulaariartigu. Kisitsit 13 takugaangatsigu amerlasuusugut qularnanngitsumik eqqarsartarpugut kisitsi pitsaanngitsuusoq. Decembarip 13-ianni nutaarsiassaq oqallisaaqisoq soorlulusooq ullua aalajangereerikatut aallartippoq. Illersornissamut isumaqatigiissut Pituffik Camp Centerimilu saliigasuarnissaq pillugu isumaqatigiissinnaanngikkutta Amerika Nunatsinniit anisittariaqassavarput. Qisuariartoqaqaarli. Vittus Qujaukitsup taama oqarnermigut qanorpiaq isumaqarnersoq Naalakkersuisuni ataatsimoorluta massakkut oqaloqatigiissutigisariaqarparput. Sara Olsvig KNR-imut ullaaq taama allappoq. Namminersortutut suleqatigisinnaasatsinnik taamatut oqariartoqattaarneq inissaminiinngilaq. USA-lu Pituffimmit aniseratarsinnaaneranik oqaaseqarnera aalassaatigaara. Nunattalu avataaniit aamma qisuariartoqarpoq. Så jeg ville have været rigtig bekymret, hvis det var lands- Naalakkersuisut siulittaasuata oqaatsit taama ittut atorlugit danskit naalakkersuisui isornartorsioraluarpagit aatsaat ernumalissagaluarpunga. Isornartorsiuisoqaannanngilarli. Inatsisartunut siulittaasoq Qujaukitsumut tapersiilluni ima allappoq. Kiisami Kalaallit Nunatta soqutigisai aallaavigalugit Nunatta Danmarkillu akornanni pissutsit Naalakkersuisunut ilaasortamiit oqaaseqarfigineqarput. Torrak, Vittu nersorpakkit taperserlutillu. Naalakkersuisulli siulittaasuat Kim Kielsen. Tallimanngorneq decembarip ulluisa 16-ianni anorersuaq qatsortutullusooq ippoq. Naalakkersuisooqatigiit isumasioqatigeeqqaannagit sakkortuumik isornartorsiuilluni avammut nalunaaruteqarnera qanoq kinguneqassanersoq aperigatsinni ima akivoq. Uani massakkut Naalakkersuisut nassuiaateqartussaassaaq Vittu oqaaseqaminik tunngatillugu, taamaammat taakkua utaqqimaarujussuakka. Suli nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisuunissaanut tatigiviuk? Aap. Nuno Isbosethsen, allagaatinik takunnissinnaanermut allakkat pissarsiarisanni Amerikamiut Pituffimmiit anisinneqarsinnaanissaa pillugu arlaatigut nassuiaava? Tassa Vittus Qujaukitsoq nassuiaavoq USA-p Thule Airbasemik anisinnissaanut nammineq siorasaarisimannginnami. Taamaakkaluartoq Vittus Qujaukitsoq Politikenimi tusagassiortumit ima aperineqarami: Piumasarsi pinngikkussiuk qanorpiaq iliuuseqarniarpisi? Vittus Qujaukitsoq ima akivoq, issuaaneq aallartippoq: Amerikamiut Kalaallit Nunaanniikkunnaarnissaannut tunngasoq nammineerlunga akisinnaanngilara. Tassunga suli killinngilagut, kisianni ajornerpaamik pisoqassappat tassunga killittoqarsinnaavoq. Kalaallit Nunaata piumasaqaatai anguneqarsinnaanngippata tamanna ajornerpaatut pisoqarsinnaanera tassaasaaq Amerikamiut anisittariaqalernissaat. Taava nunanut allanut naalakkersuisoq nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliamut nassuiaateqarnermi kingorna sooruna innuttaasunut nassuiaateqanngitsoq? Tassa aamma oqaatigineqareerpoq uani ilanngutassiami takusatsinni Kim Kielsenip nammineerluni oqaatigaa Vittus Qujaukitsoq sisamanngorpat naalakkersuisunut nassuiaateqassaaq. Tassa paasisara naapertorlugu Vittus Qujaukitsoq naalakkersuisunut nassuiaateqassaaq sisamanngorpat ullaakkut 10-nut. Vittus Qujaukitsup siunissaa suli nalunarpoq, imaassinnaavoq naalakkersuisuujunnaartitaasoq. Tassa tamanna sisamanngorpat paasissavarput, taamaammat tupinnanngitsumik aamma oqaaseqarsinnaanngitsutut taamatut inissisimavoq. Tassa naatsorsuutigilluinnarpara Kim Kielsen nammineerluni sisamanngorpat oqaaseqarumaarpoq, immaqaluunniit Vittus Qujaukitsoq nammineerluni siunissani pillugu oqaaseqarumaarpoq. Suleqaterput Nunu qutsavigaarput. Qipoqqaat 12 aappaagumiit pisassissutigineqarput. Angallatit qipoqqarniarnissamut teknikkikkut piumasaqaatinik naammassinnissimasutut akuerineqarsimasut januaarip aallaqqaataaniit decembarip 31-ata tungaanut qipoqqarniarsinnaapput. Qaasuitsup Kommunianut pingasut pisassissutigineqarput, Qeqqata Kommunianut marluk, Kommuneqarfik Sermersuumut sisamat, kiisalu Kommune Kujallermut marluk pisassissutigineqarlutik. Qaanaaq, Upernavik, Uummannaq, Qasigiannguit, Qeqertarsuaq kiisalu Nanortalik qipoqqarniarnissamut akuersissutilinnik angallataateqannginnamik qipoqqarniarsinnaanngitsut piniarnermut naalakkersuisoqarfik nalunaarpoq. Arferit angisuut arfattassat katillugit 200-niit aappaagumut pisassissutigineqarput. Tikaagulliusaat 19-it, arfiviit marluk, qipoqqaat 12, tikaagulliit 164-it nunatta kitaanut pisassissutigineqarput. Tunumilu tikaagullittassat 12 pisassissutigineqarput. Angallatit arfanniarnissamut akuersissutillit kisimik arfanniarsinnaapput. Aappaagulu januaarip aallaqqaataaniit decembarip 31-ata tungaanut pisarineqarsinnaasut piniarnermut naalakkersuisoqarfik nalunaarpoq. Qulequtarisarput tikissavarput. Imigassamik ikiaroornartumik aningaasanoortuunermullu akeqanngitsumik nuna tamakkerlugu katsorsartissinnaaneq ukioq manna aallartinneqarpoq. Maanna atornerluinermut paasissutissanik Katersuivik Allorfik sulileruttorpoq. Atornerluisut imigassaappat, ikiaroornartuuppat, aningaasanoortuuppat taava naalakkersuisut pilersaarutigaat kommuneqarfinni allorfinnik pilersitsissallutik. Ukioq manna katsorsartinnissamut innersuunneqartut 600 sinnerpaat. Allorfik qitiusumik paasisanik katersuiffiusoq ulluinnarni Allorfik Pia Maria. siunnersuiffittut aamma atorpoq. Tassani imigassamik ikiaroornartumik aningaasanoortuunermillu ajornartorsiuteqartunut siunnersuineq aamma ingerlanneqarpoq. Allorfik er Allorfik atornerluinermut siusinaarlunilu pinaveersaartitsinermut paasisanik katersuiffiuvoq. Kalaallit Nunaanni atornerluisunut katsorsaanermi isumaginnittuuvoq. Atornerluinerit tassaasut ikiaroornartoq, imigassaq kiisalu aningaasanoortuuneq. Allorfik aaqqissuussaanikkut peqqissutsimut naalakkersuisoqarfiup ataaniippoq. Taanna 2016-i aallartimmat atuutilerpoq. Allorfiup pingaarnertut suliassarai atornerluinermut iliuuserisanik ataqatigiissaarineq, paasissutissanik katersineq atornerluinermullu iliuuseqarnermik nakkutilliineq nalilersuinerlu. Fordi det er så fantastisk vigtigt for os at få nogle meget bedre data. Atornerluisarneq pillugu annertunernik paasissutissaqalernerput pingaaruteqaqaaq. Sualimmik katsorsartissimasoq qanoq ingerlasimaneri pillugit ilisimasaqartinnata. Tamannami pillugu katsorsaariaatsigut pitsanngorsarsinnaanngilavut. Imatummi oqaannartoqarsinnaanngilaq katsorsaariaaseq imaattoq imaattorlu inunnut ukununnga tulluartuugunarmat piorsarniarparput. Taamaammat katsorsaariaaserput pikkorinnerulerfigigutsigu katsorsartissimasuutigut malittaralluarnerulersinnaassavagut. Suliavullu ataavartumik nalilersorsinnaalissallutigit. Ukioq manna Allorfik katsorsartinniarlutik innersuussutinik tigooraalernermini maannamut 600 sinnerlugit suliassanngortissimalerpai. Katsorsaasut namminersortut ukioq manna ulapissimaqaat. Der er kørt med maksimal kapacitet, det tror jeg godt, man kan sige. Tamaviyaaginnavissimanerput oqaatigiinnarsinnaagunarpara. Sumiiffimmi ilaanni katsorsaasarsimavugut inuimmi Nuummukaqqaarlutik aatsaat katsorsartissinnaasariaqarmata sumiiffinni katsorsaasalersimalluta. Maannakkumut Tasiilami Aasianni Qaanaamilu marloriarluta katsorsaajartoreerpugut. Allorfiit inuttalersornissaannut ukiut kingulliit atornerluisunut katsorsaasunik kiisalu attaveqaataasussanik ilinniartitsinerit ingerlapput. Hey, altså, vi regner med, at hvert center bliver bemandet med tre misbrugsbehandlere alene for voksenområdet. Katsorsaaviit tamarmik immikkut inersimasunik katsorsaasartunik pingasunik inuttalerneqassapput. Meeqqanik passusisartussanik marlunnik allaffimmiumillu ataatsimik aamma sulisoqassallutik. Taamaammat inuit tamakkulerisinnaalluartut atorfissaqartissavagut. Sulisoriligassavummi ukiuni pingasuni sisamaniluunniit ilinniarteqqaarneqarnissaat naatsorsuutigaarput. Ataavartumilli ilinniartitsineq ingerlattuaannarniarparput. Atornerluisunik qitiusumik siunnersuisartunik ilinniartitsineq ingerlarsorpoq. Tassanngaanniillu ilinniagaq nangillugu atornerluisunik katsorsaasutut ilinniartoqaqqissinnaavoq. Katsorsaasunngortut aqqanillit sapaatip akunnerata siuliani allagartartaarput. Pipaluk Titussen atornerluisunik katsorsaasutut allagartartaaqataasunut ilaavoq. Taanna ulluinnarni Peqqissarfimmi Saanami atorfeqarpoq. Katsorsaasutut ilinniakkanni suli suliffeqarfimminut neqeroorutiginngilaa. Kisiannili pingaarnerpaajuvoq illit nammineq piumaguit taavalu piareeqqasutut misigiguit taava uanga taanna tunngavigalugu oqaloqatigiissinnaavagut misissorlugu sunaana aaqqikkusukkit. Katsorsaasut naammasserlaat katsorsaariaaseq nutaaq atorlugu oqaloqatiginninneq sakkussaraa. Ilikkakkagut iluaniikkama kognitiv terapi tassa imaappoq eqqarsartariaatsikkut ikiuiniarneq. Taanna tunngavigalugu tassa atorsinnaavoq misilillugu. Pipaluk Titussen ilinniakkani suli atussanerlugu naluaa kisiannili ikiuerusuppoq. Qilanaartorujussuuvunga, tassa pissangallungalu qanoq atorneqarumaarnersoq. Taavalu kisianni aamma atorusoqaara ingerlateqqikkusoqaakka ilinniarnikuusakka ilikkagakka, sakkussarpassuit. Katsorsaasup nammineq kaammattuutigisinnaavaa siunnersuusiorlunilu ajornartorsiummik qaangiinissamik aqqutissiuinermigut. Taakkulu najukkami Allorfinniit tapersersorneqassapput ilitsersorneqarlutillu. Peqqissaavinni ilinniarfinni kommunimiluunniit susassaqarfinni assigiinngitsuni atorfillit katsorsaasutut ilinniarsinnaapput. Tassa neriuppunga ikiuisinnaassallunga, ikiuiguma annikitsunnguamilluunniit ajorinngilara tassami. Inuk taamatut uku ilinniakkagut imatut suliaagamik eqqarsarteqqilertussanngortillugu inummut. Taava imatorujussuaq annertoorujussuusariaqanngilaq soorlu aallartisarniutaasinnaavoq. Inuk nammineq apeqqutaavoq. Atornerluisunut qitiusumik attavissatut ilinniarsimasut maannamut 40 missaanniipput. Februarimi holdinik marlunnik ilinniartitsisoqaqqissaaq. Inigisamit anisitaasimasunut Nuummi inissiigallartarfik angerlarsimaffeqanngitsunut unnuisarfinngussaaq. Nuummi iniminniit anisitaasimasunut inissiigallartarfik Namminersorlutik Oqartussanit pigineqartoq Kommuneqarfik Sermersuumit 6,3 million koruunilerlugu pisiarineqarpoq. Inunnut 36-nut inissaqartitsissaaq, aappaagulu februarimi ammarneqarnissaa siunniunneqartoq Kommuneqarfik Sermersuup nalunaarutigaa. Aalisarnerpissutaalluni siorna 2015-imi inuit amerlanerusut suliffeqalerput. Agguaqatigiissillugu nunaqavissut 25.620 qaammammut siorna suliffissaqartarsimapput. Ukiup siulianut, tassa 2014-imut sanilliullugit, 453-inik amerlanerulersimallutik. Nunatta Naatsorsueqqissaartarfia taama nalunaaruteqarpoq. Angallannermut saassaagut. Ukiortaaq aallarnerfigalugu Disko Line A/S Kujataani ilaasunik angallassilernissaminut piareerluinnarpoq. Imaatigut silaannakkullu angallanneqarnissaq Kujataani periarfissanngoqqittussaavoq. Qulimiguullit Bell 212-it marluk tamarmik immikkut qulingiluanik ilaasoqarsinnaasut aappaa ukiuunerani marsip naanissaata tungaanut angallassissaaq. Taavalu imaatigut Avia Ittuk 36-nik ilaasoqarsinnaavoq. Taaka 37-llu marluk tamarmik 12-inik ilaasoqarsinnaasut atorneqassapput. Umiarsuaraq una Avia Ittuk 36-nik ilaasoqarsinnaasoq kingullermik 2015-imi Arctic Umiaq Line Kujataani ilaasunik angallassisarallarmat Kujataaniissimasoq Kujataanut uteqqippoq. Nangiartuusen. Ukiorpaaluit matuma siorna Aleqa aamma Aviaq Ittuk Kujataani imaatigut ilaasunik angallassisarallarmata Hilka Mortensenip ilaaffigisarsimavai. Aleqa Ittuk eqqaamavara. Ja, Avia Ittuk eqqaamanngilara. Aleqa Ittuk ilaaffiginikooqaara. Nangiartuulluni. Kujataanilu imaatigut angallassisoqaqqilernissaa nuannaarutigineqarpoq. Iluarissaqaara Kujataami angallateqanngitsut aqqutissaaleqisartorujussuupput. Taavalu aamma timmisartut akiseqalit maannakkut. Aviaq Ittuk angallassilluni aallartilermat inuttassat piareersarput. Sillimaniarneq pillugu aputaajaqqissaartarparput angallat atortut tigoriaannaanissaat. Aviaq Ittuk sisamanik inuttaqassaaq. Inuttat sisamaasuugut. Naalagaq aquttoq maskiinalersoq matros. Ukioq nutaaq aallartippat aallartissapput. Ukiortaaminngaanniit angalalissuugut. Sumut? Kujamut Nanortalik Narsarmi. Siullermeerutigissavarput. 30. Tamatumalu kingorna Qaqortumiit Narsarsuup tungaanut kisimi pilersaarutaagallarpoq. Narsarsuaq, Qassiarsuk, Itilleq, Narsaq. Taakku aprilip tungaanut pilersaarutaapput. Aviaq Ittuk atorluarneqassasoq neriuutigineqarpoq. Angalania ajornartorsiutigisaramik aallarnissaq sumut ilaaniassasoq umiatsiaaraq soorunami aarlerinartut amerlassagut. Iluaallassangatseqaara immaqa ulikkaartuaannavilissaaq. Aatsaannguaq oqaatigaara 2015-imi kingullermik angallassisimasoq kisianni 2005-iussaaq. Taavalu Kujataani imaatigut angallassisoqarnerulertussaammat Qaqortumi Amutsivik Disko Linemiit aamma ingerlanneqalertussaavoq. Massakkullu allarluinnarmut. Aappaluttumik rubinisiorneq qaammammik ataatsimik kinguaattooqqasoq rubinisiorfimmi suliniummik oktobarimi nangitsisoq LNS Greenland A/S paasissutissiivoq. Piiaaffimmit rubinit siulliit 2017-imi januaarip aallartinnerani aaneqarnissaat pilersaarutaagaluarpoq. Pilersaarulli taanna qaammammik ataatsimik kinguartoq LNS Greenland A/S siulersuisuni siulittaasua Gunnar Moe nalunaaruteqarpoq. Issuaaneq aallartippoq. Sanaartorneq naammassikannereerparput ajornartorsiutinilli naapitsivugut. Atortussaq utaqqivarput taannalu januaarip sisamaani tikissaaq, Gunnar Moe oqarpoq. Ingerlatsinerli ingerlalluartoq suliffeqarfiup nalunaarutigaa. Rubinilu siulleq piiaavimmiit aappaagu januaarip naanerani februaarillu aallartinnerani aatsaat aaneqarsinnaalissasoq naatsorsuutigaat. Tysklandimi illoqarfiit pingaarnersaanni Berlinimi juullimut niuffaffiusumi ataasinngormat unnukkut saassussisoqarpoq. Lastbiilit uku atorlugit saassussisoqarmat inuit 12 toqutaapput inuillu 48 ikiligaallutik. Tysklandimi politiit naapertorlugit paasiniaanerup takutippaa piaaraluni inuppassuarnik apuisoqarsimasoq. Tyrkiamiut politiip nilliaatigaluni Aleppo piugornagu Ruslandip aallartitaa katersugaasivimmi aallaallugu toquppaa. Ruslandip Tyrkiami aallartitaa Andrei Karlov Tyrkiap illoqarfiisa pingaarnersaanni Ankarami aallaaneqarluni toqutaavoq. Aallartitaq eqqumiitsulianik saqqummersitsinerup ammarneqarnerani oqalugiartoq arlaleriarlugu aallaaneqarpoq. Aallartitaq ikiligaarujussuarsimasoq napparsimaviliaanneqarpoq annaanneqarsinnaasimananili. Aallaannittoq Tyrkiamiut politiivinit immikkut sungiusakkanit toqutaasoq aviisi The Guardian taama allaaserisaqarpoq. 10, 9, 8, 7, 1, start! Ukrainep illoqarfiisa pingaarnersaanni Kievimi illoqarfiup orpia ataasinngormat ikinneqarpoq. Orpik 26 meterinik takissuseqartoq borgmesterimit ikinneqarpoq. Juullinngilaat taanna illoqarfiup qeqqani aamma tusarnaartitsisoqarpoq. Juullimullu niuffatsitsisoqarluni. Juulliararnissaanut ullut sisamaannanngorput. Amerikap kujataani aamma juullimut piareersaatit assigiinngitsorpassuupput. Perumilu politiit nissimaatut nissiaqqatullu atikkersorsimasut juullimut qilanaartuusiillutik tallimanngormat ingerlaaqatigiipput. Perullu præsidentia juullernissaanut atatillugu utoqqaat illuanut ataasinngormat pulaarpoq. Kalaallit nipilersortartoqatigiit Small Town Times, Ujarak kiisalu PNL SXSW-mi tassa nipilersornikkut Pikialaarfissuarmi nunarsuarmi tusaamasaasumi peqataasussanngorput. Tamanna Texasip illoqarfiisa ilaanni Austinimi pissaaq. Nipilersortartoqatigiinnik nunatsinneersunik marlunnik aatsaavissuaq peqataasoqassaaq. Nipilersortartoqatigiit peqataanissaannut nunani avannarlerni piorsarsimassutsikkut attaveqaat NAPA suliniuteqaqataasimavoq. Taamaalillutik nipilersortartoqatigiit aappaagu marsip qulinganiit nitteniata tungaanut nipilersornikkut pikialaarfissuartoqarnerata nalaani tusarnaartitsissapput. Tamakkuupput unnummut nutaarsiassaatigut. Juullingajalermat inuit arlallit juullisioriarnissaminnut aallallattaaleqaat. Aqagulu aallassaguit sila ajussannginnersoq tassuugunnguaq silassamik ilimasaarut saqqummiunneqarpat takusinnaavat. Unnussiorluarisi.